Ayo guys, saksikan terus. Jangan lupa tekan subscribe, viewer, like, share sepuasnya bersama Kembara. Pemasangan Dama TV. Payah, tapi menggenggam. Yo, pemasangan bola-bola di Dama TV. Pemasangan atap ado rumah, yaitu seng, pemasangan seng oleh kapalo tukang. Segera dimulai. Pemasangan seng pado atap rumah. Alah berjalan dua helai seng. Pemasangan seng pada atap rumah hampir selesai sebelah. Puncak yang kaduo. Ko tukang nan sabana tukang. Tukang ko yo lain lo kepandaiannyo. Sangenek-sangenek dapek juo re ilmu tu ka pangawak. Nyo lah awal-awal e ikuik-ikuik bana nyo. Ah, sudah tu disimpan e kepandaian rupo e. Apa ningga urang dicibo mamasang terai nyo ko aleh-aleh kaki e. Ah, kalau nan sabana kan urang lain masang ko. Rupo e dapek dari kicuah je wahanyo. Sadang talalok sano nyo. Aduh. Awak kalau caliak, ah, caliak taman urang sado dia. Ado urang siko sado ya. Rupo e paningga urang tukang dapek re dicibo ne lo sangenek ah. Terai kaki e Pemasangan cincin tu yo, Bang Roni yo. Pemasangan cincin keramik. Di wakatu senggang namo e, di siko kami lagi mancaliak karyawan baru lagi mamasang bonbon. Bonbon pado pasandiang keramik. Jadi di siko ko yo kato tadi, lah banyak pulo manyaksian ko ah. Ado Tias Ariun, ado Mak Apo di balakang tu ah. Ado di balakang nonton tu ah. Tu Tia urang punyo rumah. Ruponyo dicaliak-caliak setelah lah di awal lah ditanyo bana, ruponyo jo kopi sakarek. Lah tahu bana awak rasio eh. Tapi ndak baa juo, tatolong juo urang tukang deh kan. Inyo keluarga. Keluarga, family, tetangga lah. Tantu ndak mungkin pulo, pepe kopi ciek, biaso sajo. Cuma pakai anggota lah tu. Masang bobon ko nyo pakai anggota lah tu. Cuma diaduk apo, semen bana. Kuah tu Tiah balakang ah, tukang mancaliak. Banyak lo penggemar tu, walaupun apo bana, ikuik-ikuikan awal eh. Rupo teh lo pado tukang lai. Lah, sampai situ dulu sanak momen-momen menarik bersamo Kembara Joy Channel. Tapaso baduduak nah urang tukang eh. Salasai ko ado eh. Nan di bawah ko. Nah, baduduakan, tapaso baduduakan, ka manga awak. Kunjungi Kembara.